d'éischt mol Felicitatioun fir déi éischt Victoire. Dir hutt Geschicht geschriwwen fir den Huescherter Fussball. Fir d'éischt mol, wéi sinn déi Gefiller? Ass dat, kanns de dat iwwerhaapt scho realiséieren? Ech kann net beschreiwen. Ech sinn extrem frou. Mir hunn d'ganz Joer laang dofir geschafft. Mir wollten einfach nëmmen d'Coupe gewannen a mir hunn et endlech gemaach. Ech si frou fir meng ganz Ekipp an ech kann et einfach net beschreiwen. Ech sinn extrem frou. Ech kann et net a Wierder beschreiwen. An de Match, dat war déi éischt Hallschent, hutt der de Grondsteen geluet. Ech mengen, do war der besser. Hat Iech dat esou einfach, einfach ass elo ënnerdriwwen, mee hat Iech erwaart awer, datt der do esou zwee Goler giff fannen? Also mir haten schonn e klore Matchplang, esou ass et net. Dass mer, dat ass ëmmer esou eng Saach, ob da fonctionéiert oder net. Mir sinn extrem frou, datt et da fonctionéiert huet. Also si mer dann och verdéngt mat 2-0 a Féierung gaangen an ech si frou, datt et mat der Zäit duergaangen ass, datt mer dann d'Wéint gewonnen hunn. An zum Schluss gekämpft, gekämpft. Ech fannen, Dir hutt hannen extrem gutt gespillt och. Jo, mee also et huet ee gesinn, jiddereen huet fir alles ginn an et huet einfach gewisen, datt mer eng Ekipp sinn. Jiddereen huet fir jidderee gekämpft an dat ass da schlussendlech och duergaangen an esou hu mer dann och fäerdeg bruecht, déi 2-0 iwwer d'Zäit ze bréngen.